wb los ua wb lub neej. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces lawv tab tom khiav ntaub khiav ntawv yuav mus ua dag ua zog no. Ces kuv tus txiv no nws txawm hais rau kuv tias, Ob, koj niam, peb lub niag neej no khwv khwv tas zog li, ua liaj ua teb los sab sab tas zog li ces koj nyob es koj mus pub qaib pub npua nyob rau tom xa nas thiab koj lam mus ua zaub nyob rau tod, es kuv nrog lawv mus ua dag ua zog nyob rau txawv teb chaws. Es thaum no ces kuv tus txiv wb ces txawm yog muaj ob tug me nyuam xwb no, tiam sis yog ob tug tub. Ces kuv tus txiv no nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv pom tau tias kuv tus txiv wb los khwv khwv tas zog tsis tau nyiaj li thiab. Ces yeej hnov lawm hais tias mus ua zog txawv teb chaws ces tau tau nyiaj tas zog. Ces kuv thiaj li hais tias, Ob, koj txiv, koj hais npaum koj diam los cia koj mus. Cia koj mus es koj mus rau rau siab mus khwv, es seb tom ntej no wb lub neej wb thiaj tsis tau khwv khwv zoo li niaj hnub niam no. Yog hais tias zoo li no xwb ces ntshe yuav khwv tsis koob, yuav tsis nrog luag muaj ib txhiab ib kis no na. Thaum no kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv thiab ces kuv tus txiv txawm tias, Yeej yog li koj hais los mas. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, Koj siab ntev no, vim yog yus lub neej txom nyem, es cia kuv mus khwv li ib ob xyoos es kom wb muaj nyiaj los ces yuav tsheb tej ces mus ua lag ua luam lawm xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, Ab, koj txiv, yog koj yuav mus no los cia koj mus, es kuv mam nyob es kuv mam li txim txiaj hlo, kuv nyob tom qab tos koj no na. Thaum no kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv no. Kuv hais li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv thiaj li tuaj mus nrog lawv xeem ntawv. Ces pom tau hais tias kuv tus txiv los kuj xeem tau lawm thiab ces kuv tus txiv no txawm tuaj mus nrog lawv kiav phaj xam no. Ces kiav tau phaj xam ces mus lawm xwb. Kuv tus txiv txawm mus kawm no, mus kawm li yog plaub lub hlis. Ces nws txawm tuaj mus kawm ces rau rau siab kawm tas zog ces nyob rau thaum no tsis muaj nyiaj thiab. Ces kuv yeej mus ua zaub qhwv, mus tso zaub nyob rau tom teb tod, nres xa los mus muag nyob rau taj laj thiab. Ces kuv ua zaub li no los pom tau tias tau tau nyiaj tas zog thiab ces yeej yog muab tej nqi zaub no coj mus xa mus rau kuv tus txiv thiab xwb. Ces ua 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 ces kuv tus txiv no nws thiaj li tau mus no. Nws thiaj tau mus rau sab ub lawm ces nws txawm mus khwv nyiaj. Mus khwv nyiaj ces kuv nyob rau hauv vaj hauv tsev no ces kuv txawm khwv mus nyob rau tom xa nas ntau thiab xwb. Ces kuv tus me nyuam tub hlob no nws twb yog muaj 5 lub xyoos lawm, ces nws tab tom nrog yus ua ua luag mus rau ub rau no no. Ces nyob rau lub xyoo no ces nws txawm hais tias, kuv tus txiv txawm hu xov tooj los rau kuv hais tias kom kuv cia nws mus kawm ntawv no no. Ces nyob rau xyoo no ces kuv txawm mus cuv npe ces kuv txawm muab cia nws nrog no, peb txawm muaj ib tug muam thiab ces cia nws nrog peb niag muam no mus kawm ntawv. Ces txawm mus kawm ntawv no, mus kawm ntawv lawm ces kuv ib leeg xwb ces tshuav tus me nyuam yau no txawm yog muaj hnub nyoog yog 4 xyoos xwb. Ces kuv thiaj li coj mus ua kuv luag ces wb txawm nyob rau tom xa nas, wb mus pw nyob rau tom xa nas no. Ces yeej yug tau qaib thiab tau npua coob coob tas zog. Ces kuv txawm mus pw zov li no rau kuv tej me tsiaj no tom teb no thiab kuv txawm mus ua zaub li no ces zaub los yeej zoo zoo tas zog no. Ces txiv hlob lawv los yeej tuaj ua xa nas thiab lawv yeej ua zaub thiab tiam sis lawv qhov teb ces ho tsawg xwb. Ces lawv txawm ua tau me xwb no, ho nyob li ntawm kuv ces ho ua tau ntau ntau. Ces txiv hlob nkawd los yeej yug npua yug nyuj nyob rau tom teb no ces txiv hlob yeej nyob rawv tau tom teb no thiab xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces niam hlob lawv ces txawm tsis pw nyob rau tom teb no. Lawv ces txawm los nyob rau tom tsev, lawv de zaub ces lawv ev los mus ces lawv mus muag taj laj tas li no thiab xwb. Ces txiv hlob txawm pw nyob rau tom teb no ces kuv yeej xav tsis txog hais tias txiv hlob yuav ua li no rau kuv thiab. Ces peb lub nyuag tsev xa nas no los nws yeej xov zoo zoo thiab na. Ces txiv hlob txawm los hu rau kuv hais tias, Ob, nyab, neb puas nyob tsev los? Yog hais tias nyob no ces kuv rau noj tag lawm, koj niam hlob lawv tsis ntim tuaj. Es yog neb ntim tuaj no ces muab ib qho rau kuv coj mus rau zaub noj. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj sawv tsees no kuv tias, Ob, hlob koj mus dab tsi los tsam no koj tseem tuaj nqa roj coj mus rau zaub noj na? Twb lig lig lawm sav. Ces txiv hlob no txawm hais tias, Ub nyab, kuv ces kuv txawm mus no yos nas yos noog es kuv los lig lig los mas. Ces kuv txawm mus qhib qhov rooj ces txiv hlob txawm los zaum nyob kiag rau ntawm ntug cub ntawd. Ces nyob rau thaum no txiv hlob txawm hais tias, Ub, no tshaj plaws li thiab. Ces kuv txawm rau cov niag cav taws loj loj no, ces txawm ciaj ciaj ncaig los ces txiv hlob txawm muab ntsaub ces txiv hlob txawm los nte taws nyob rau ntawd thiab. Ces kuv txawm xav tias, Ub, txiv hlob twb yuav yuav roj no, ces txiv hlob txawm tsis mus thiab. Ces kuv txawm mus muab kiag tau lub niag nab ces kuv txawm coj los mus ntim tau ib nyuag qho roj rau. Ces kuv ntim tau ces txiv hlob txawm hais tias, Muab tso rau ntawm koj rau ib pliag kuv mam li nqa mus no na. Ces thaum no kuv thiaj nce loo los nyob rau saum txaj ces kuv txawm los nrog kuv niag me nyuam no pw. Kuv txawm mus nrog kuv tus me nyuam no pw pw li no no. Ces txiv hlob txawm nug kuv tias, Ob, nyab, hmo no neb noj zaub dab tsi ntxuag xwb? Kuv los nkees nkees mus ua zaub li lawm thiab es neb puas tshuav mov lawm? Ces kuv txawm tias, Ob, hlob, tshuav kawg los mas. Nyob rau ntawm koj es yog koj yuav noj no ces kuv mam los rau rau koj noj no na. Ces kuv txawm rau mov rau hlob noj no. Rau mov rau hlob noj tag ces hlob txawm tias, Ob, nyab, nkees nkees li lawm ces kav liam rau, kuv tsis mus pw nyob rau tom tsev tod. Kuv lam khooj nyob rau ntawm neb ntug cub no no na. Hlob txawm hais li no rau kuv lauj, tiam sis peb niag txiv hlob no ces nws yog ib tug neeg kheev tham hos, hais lus ces yaim nplaig liav xwb. Ces yus yeej ntshai ntshai nws tas zog no, nws yog ib tug neeg ua hluas nraug tas zog thiab. Ces niam hlob nkawd tuaj ua xa nas li no ces thaum no nws tsis tshua mus ua hluas heev ces nws txawm tuaj nyob rau tom xa nas no ntau thiab xwb no. Tiam sis nws yeej tham tham hluas nkauj nyob rau hauv xov tooj thiab ces ua rau kuv los yeej ntshai ntshai nws thiab no. Tiam sis kuv xav hais tias nws twb yog tus txiv hlob lawm ces nyaj nws yuav tsis ua cas rau kuv thiab no. Ces nws txawm pw nyob rau ntawd ces kuv txawm tias, Ub, hlob, tsis zoo pw ces muab daim niag lev ntawd coj mus pua rau ntawm koj es muab daim niag pam ntawd rau koj vov. Ces kuv txawm muab coj mus pua rau ntawd ces hlob txawm pw rau ntawm av ntawd no. Ces kuv txawm nce los nrog kuv niag me nyuam pw nyob rau saum txaj no. Ces pw pw txog ib chim xwb ces hlob txawm sawv los muab kuv tsuam loo no ces kuv tias, Ob, cas yuav ncav tag mus no no. Ces thaum no hlob twb muab kuv npua loo qhov ncauj lawm lauj. Ces kuv txawm hais rau hlob tias, Ub, hlob, koj muab kuv ua dab tsi li no na? Koj txhob muab kuv ua li no. Thaum no kuv hais li no rau hlob ces hlob txawm tias, Ob, nyab, ua rau kuv qau tawv dhau lawm. Ob peb hmo no ces koj niam hlob yeej tsis nrog kuv pw li. Ces kuv yeej paub ntsoov lawm tias tub ces tub yeej mus ua zog lawm no. Mus ua zog deb deb lawm ces koj ces muab pom rau kuv ais ib teg xwb. Kuv yeej paub zoo lawm tias koj nco nco tub thiab. Ua rau kuv qau tawv tag npaum no ces koj cia pab kuv thiab koj cia muab pom rau kuv ais ib teg xwb os yom. Nyob rau thaum no kuv yeej tsis kam li no, kuv yeej tsis kam li ces txiv hlob no hais tias koj kav tsij nyob zoo zoo xwb no. Ces txiv hlob no nws txawm muab kuv npuav loo li no ces nws txawm muab kuv zuaj mis no. Muab rau kuv zuaj mis li no ces kuv xav txog thaum kuv tus txiv muab kuv aim muab kuv kov li no ces ua rau kuv lub niag paum no ces tawv tawv thiab. Thaum no kuv tus txiv no yeej mus tau ib lub xyoos ces ua rau kuv yeej xav xav sib aim thiab. Ces kuv tus txiv no, kuv txawm xav txog kuv tus txiv no es ua rau kuv ces kuv xav tias yog kuv tus txiv xwb. Ces hlob ces muab kuv kov kov li no no. Ces kuv lub niag paum no txawm los los kuv ces hlob txawm hais rau kuv tias, Ob nyab, koj niam tsis kam rau kuv ua, kuv yeej paub lawm tias koj cov niag kua no los los ces koj yeej xav xav sib aim no. Ces hlob txawm hais li no rau kuv ces kuv yeej tsis teb hlob li. Ces hlob txawm xwb swb ris rij rej rej ces hlob txawm muab hlob rab niag qau no thau loo los no. Ces hlob txawm muab kuv aim nyob rau saum txaj saud. Hlob txawm muab kuv tsij loo ces hlob muab kuv xoom nrov nplij nploj nplij nploj nyob rau ntawd ntag. Hlob muab kuv xoom zoj tib pliag xwb ces txawm muaj muaj kua thiab phev ces txawm ntws si no no. Thaum no ces hlob ces muab kuv kwv loo ceg ces hlob muab kuv xoom nrov nplij nploj nplij nploj nyob rau ntawd. Ces hlob txawm muab kuv qoj no no, qoj tsuag tsuag li no ces ib pliag ces ua npuam dawb paug ces hlob txawm muab kuv daim niag tiab no so tsuag tsuag. Ces hlob rov qab muab tsij loo, ces hlob txawm muab kuv zuaj mis dua thiab. Ces hlob muab kuv xoom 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 pov khawv nkaus li no. Nyob rau thaum no hlob txawm tias tsis zoo siab thiab es kom kuv pw zoo zoo rau hlob aim. Ces hlob txawm muab kuv aim rau tom pob tw tuaj ces hlob muab kuv aim ob teg ces hlob mam li pw nyob rau ntawd. Ces ua rau kuv ntshai hlob tas zog no nyob rau thaum no na. Peb niag txiv hlob no ces txawm yog ib niag txiv hlob khov khov ho niag neeg yuag yuag. Kuv xav hais tias ntshe nws aim tsis tau paum no tiam sis nws aim tau paum tiag tiag. Nws muab yus aim ces xa lub me qhov paum nws ces mob qub lug xwb. Ces kuv tias, o, niag txiv hlob no ces muab kuv aim ntev tag npaum li no. Ces kuv txawm rau hais rau txiv hlob hais tias, koj muab kuv aim heev tag npaum no es nyob tsam ces niam hlob paub thiab kuv txiv tus txiv paub koj yuav ua li cas no. Ces txiv hlob txawm hais tias, o, koj niam hlob los yeej tsis paub li os. Yog hais tias koj tsis qhia ces yeej tsis muaj leej twg paub li. Ces txiv hlob thaum no txiv hlob txawm niaj hmo los muab kuv aim li no no. Niaj hmo los muab kuv aim li no ces ntshe tsis nrog niam hlob pw na. Ces ua rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd sib sib ceg tas zog no. Ces nyob rau ib hmo ces txiv hlob thiaj rov qab los. Ces txiv hlob txawm los muab kuv aim no. Ces kuv txawm hais rau txiv hlob tias, ub, koj txhob muab kuv aim li no lawm. Tej zaum hmo no kuv yuav tsis kam rau koj aim lawm. Ces txiv hlob txawm tias, ub nyab, kuv qau tawv dhau lawm thiab koj lub paum mas tib lub paum muaj muaj kuas, aim tau zoo zoo nyob. Tsis zoo li koj niam hlob, koj niam hlob ces lub niag paum qhuav qhuav tsis zoo aim. Aim tau dhuav dhuav neeg tas zog, tos khua koj niam hlob wb sib sib cav sib sib ceg los kuv tsis kam ua koj niam hlob, koj niam hlob thiaj chim chim, koj niam hlob wb thiaj sib sib ceg tsis sib haum. Ces koj hais, koj tsis txhob hais ntau ntau, koj kav tsij muab paum rau kuv aim xwb. Muab paum rau kuv aim, yog tias tub los ces kuv mam li tsis aim koj lawm. Ces nws txawm hais li no rau kuv lauj, ces kuv xav zoj hais tias, cas txiv hlob niam hais luaj li thiab. Thaum no txiv hlob muab kuv aim ces zoo zoo nyob thiab ces txiv hlob txawj txawj ua ces zoo zoo kuv nyob. Ces kuv txawm hais tias, koj hais npaum koj diam los, yog koj yuav aim no ces kuv muab koj aim ib teg lawm xwb no. Thaum no txiv hlob txawm los pw li no ces txiv hlob txawm muab kuv aim. Ces wb txawm sib aim sib aim li no no, wb sib aim los tau peb lub hlis. Ces ntshe txiv hlob yeej tsis aim niam hlob li thiab. Ces niam hlob yeej chim chim siab ces tej hmo ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd pw no. Pw ces txiv hlob txawm dag tias no txiv hlob yuav los mus tua nas no na. Ces ntshe txiv hlob yeej ua ua rau niam hlob paub thiab tua nas tiam sis ho nqa tsis tau nas mus thiab. Ces nyob rau hmo no ces txiv hlob txawm rov qab los muab kuv aim. Ces ntshe niam hlob xoob xaim ces niam hlob thiaj nyas tuaj no. Niam hlob nyas tuaj ces niam hlob thiaj li tuaj hnov. Thaum no ces txiv hlob txawm muab kuv aim ces wb lub niag tsev no ces yeej ua txeej hnyav ho yeej yuav nrov qij qej qej li ntag. Ces thaum no niam hlob thiaj li tuaj khob khob qhov rooj. Ces niam hlob txawm ua heev hlo no. Heev hlo ces thaum no wb liab qab ploog xwb los niam hlob txawm los no kab qhov no teeb rau qhov tsev ces pom wb. Ces nyob rau thaum no thiaj los qawg ces thiaj los dawj tau qhov rooj ces niam hlob thiaj los muab txiv hlob ntaus na. Ces niam hlob txawm hais tias, Ub, nyab, xav tsis txog hais tias koj yog ib tug maum dev yuav liam tag npaum no, ua cas koj txawm muab no paum rau tus txiv dev no aim thiab, koj tsis txaj muag los cas? Thaum no ces niam hlob txawm los cem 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 kuv na ces kuv yeej ua rau kuv txaj txaj muag thiab kuv yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Ces peb thiaj li mus sib hais na. Peb thiaj li mus sib hais ces txiv hlob thiaj poob nyiaj los kho rau kuv tus txiv wb, ho kuv ces kuv thiaj poob nyiaj mus kho rau niam hlob. Ces thaum no kuv tus txiv no thiaj li, nyob rau xyoo no ces kuv tus txiv no thiaj li los na. Ces ua rau kuv tus txiv xub xub siab rau kuv tias kuv tus txiv yeej tsis aim kuv, ces kuv tus txiv yeej tsis xav hlub kuv li no. Ces wb lam ua lub neej los txog niaj hnub nim no xwb kuv tus txiv ua ua hluas nraug kuv yeej hais tsis tau. Ces yeej ua rau yus chim chim siab tas zog. Ces nyob rau lub xyoo tom qab no ces nws thiaj tham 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 hluas nkauj ces nws thiaj yuav kiag niam yau los li no no. Ces kuv chim chim siab ces peb lam ua neej sib tiv aws los nyob txog niaj hnub nim no. Ces ua lub neej lwj lwj lub siab tas zog li. Ces tus me nyuam tsev no zaj me neej neeg es muab piav los xaus li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muab tuaj rau kuv hais rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem.